Ӕвзаг сыгъдӕггӕнӕн суадон, нуазынӕй дзы адӕймаг никуы фӕлмӕцы. Ӕвзаг нацийы ивгъуыд, абон, сомбон. Хуссарӕй Цӕгатмӕ Иры адӕм банысан кодтой ирон ӕвзаджы бон, Иры дзыллӕйы стырдӕр хӕзнайы бон. Куыд ӕрвылаз дӕр, афтӕ та ныр дӕр ацы бон ӕрбамбырд кодта ирон ӕвзагӕн табугӕнджыты иу хай ирон литературон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг Хетӕгкаты Къостайы цырты размӕ, Цхинвалы сӕйраг фӕзуаты. Къостайӕн цасфӕнды куы бӕллӕм, уӕддӕр нӕ уыдзӕни ивар. Ӕрмӕст йӕ фӕзмынмӕ куы бӕллӕм, уӕд та нӕ уыдзӕни ӕвзӕр. Йӕхи цардыл нӕ хъуыды кодта, мӕгуыр адӕм йӕ цин, йӕ мӕт ирон фӕндыр ӕрхъуыды кодта. Ирон фӕндырӕн нӕй мӕлӕт. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ирон филологи ӕмӕ райдиан ахуырады педагогикӕ ӕмӕ методикӕйы деканаты ахуырдзау фӕсивӕд сӕ разамонджытимӕ уыдысты мадзалы хайадисджыты рӕнхъыты. Уыдон сӕ уды мидӕнкъарӕнтӕ мадӕлон ӕвзагмӕ раргом кодтой зындгонд ирон фысджыты ӕмдзӕвгӕты рӕнхъыты руаджы. Ирон ӕвзаг нӕ фӕндыр ӕмӕ кард, нӕ хохбыдыр ӕмӕ нӕ уӕзӕг. Ирон адӕмӕн се стыр фарн, сӕ арт, нӕ къонайӕн йӕ зынг, йӕ фӕздӕг. Мадӕлон ӕвзагыл ӕнувыд чи у, цӕстуарзонӕй йӕ зонындзинӕдтӕ фӕсивӕдӕн чи хӕлар кӕны, Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты профессор Плиты Гацыр йӕ уӕзгӕ ныхас загъта абоны боны фӕдыл дӕр. Дзурын нӕ хъӕуы не взагыл. Уымӕ ма дзы ӕфтауы ноджы, цы ирон лӕг уырыссаг ӕвзаг нӕ зоны, ирон лӕг. Фӕлӕ ӕппӕт фыццаг хъуазонӕг дӕхи взаг ӕмӕ стӕй иннӕ ӕвзӕгтӕ сахуыр кӕнын, уый та стыр лӕгдзинады нымад цӕуы. Ацы бон ӕрвылаз дӕр бӕрӕгбонон мадзал аларддӕр вӕййы Иры номдзыд фырт Абайты Васойы цырты раз. Зӕрватыкк ӕнӕ хъыгы нӕмоз цӕрӕг, дӕ зарӕг нӕ дарӕг, нӕ уалдзӕггӕнӕг, хъӕлдзӕг ӕвзыгъдӕй фӕхӕтой фӕрнӕй, нӕ хӕхты, нӕ бӕсты ӕлдар кӕмӕн нӕй. Мадӕлон ӕвзаджы бӕрӕгбон мах хъуамӕ иу бон ма бӕрӕг кӕнӕм. Мадӕлон ӕвзагыл мах хъуамӕ иу бон ма дзурӕм, фӕлӕ алы бон дӕр. Мадӕлон ӕвзаг хъӕуы хъахъхъӕнын. Цыкурайы фӕрдыгау. Мадӕлон ӕвзагыл хъӕуы дзурын, мадӕлон ӕвзагыл хъӕуы кусын, иртасын алыварсонӕй. Махӕн не взаджы фӕрцы бӕрӕг ӕрцыдис нӕ истори, нӕ культурӕ, нӕ адӕмӕн ӕндӕр адӕмтимӕ цы ахастытӕ ис, уыдон дӕр базыдтам мах не взаджы фӕрцы. Уымӕ гӕсгӕ, мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, алы ирон адӕймаг дӕр йӕ хӕсыл хъуамӕ нымайа, цӕмӕй ӕрвылбон дӕр дзура йӕ мадӕлон ӕвзагыл, парахат кӕна йӕ мадӕлон ӕвзаг бинонты хсӕн, ӕхсӕнады раз. Кӕсут ма, махӕн не взагыл лӕмбынӕг бакуыстой фӕсарӕйнаг ахуыргӕндтӕ. Уыди Андрей Шугрин, Миллер, мӕндӕр ахуыргӕндтӕ. Уыдон фидарӕй ӕппӕт адӕмӕн зонадӕн бамбарын кодтой, зӕгъгӕ, ирон адӕмӕн сӕ фыдӕлтӕ кӕд сты скифтӕ ӕмӕ сӕрмӕттӕ. Да? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, историктӕ дӕр ӕй банысан кодтой, фӕлӕ махӕн не взаг рагон ӕвзаг кӕй у, уый банысан кодта фидар ӕмӕ загъта йӕ куыстыты Андрей Шугрин. Ӕмӕ зонадон ӕгъдауӕй ныффидар кодта. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдон стыр куыст бакодтой, фӕлӕ мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, кӕд уыдон бындур ӕрӕвӕрдтой зонадон ӕгъдауӕй не взаг сахуыр кӕныны хъуыддаджы, уӕд мах та хъуамӕ уыдон куыстытӕ адарддӕр кӕнӕм. Адарддӕр сӕ кӕной хъуамӕ фӕсивӕд, цӕмӕй лыстӕггай, лӕмбынӕг, арф иртӕст ӕрцӕуой ирон ӕвзаджы фарстытӕ. Фӕнды мӕ мӕн, цӕмӕй нӕ Иры мӕгуыр лӕг цардуаг ӕмбара. Фӕнды мӕ мӕн, цӕмӕй нӕ Иры лӕджы фӕллой йӕ кад ыссара. Фӕнды мӕ мӕн, цӕмӕй нӕ Иры рӕстдзинад адӕммӕ куыд хъара. Фӕнды мӕ мӕн, цӕмӕй нӕ Иры нӕ тых, нӕ фӕнд, нӕ сӕр нӕ бар уа.